oh porco dio porco de di ooooh porco de di ooooh porco de di ooooh porca madonna o sterba è proprio buona guarda qua si è proprio buona sterba porco dio tu che cazzo saresti porco dio io sono una mignotta che passava di qua per il suo papone vuoi essere il mio papone sembri ricco porco dio no io non sono ricco io ho il cazzo grande ah il cazzone beh uguale io faccio tre bocchini a un euro no tre è poco ma dai tre va bene o un euro mica niente o quattro o niente ma io ne faccio tre ce lo sconto porco dio dai tre va bene su un euro mi dispiace te ne do uno il 50 ma me ne fai quattro no non c'è nel listino non me ne frega un cazzo e allora vaffanculo no ma io veramente non so che fare un bel bocchino e me ne faccio tre o tre o niente allora io ti prendo la cappella te la lecco poi ti faccio il massaggino poi te la strumo no non si fa così allora tu succhi questo poi fai io che cazzo non c'è più parco dio è finita dal bongio ah no ecco tu sei stronzo non ridere allora tu sputi un cocodillo dal culo e inizia a fare il bocchino poi ti escono i pesciolini dal culo e porco dio mannaggia sto culone del cazzo quanto sei stronzo non c'è il culone eh scusa dicevo al terzo bocchino ti esce un altro scorroppino dal culo con gli artigli poi ti escono i pesciolini e io me lo magno hai capito? eh ma io che c'entro che bocchini? beh io ho fame e me te magno eh ma eh porco dio sto fumo verde dispiace che fumo verde puttana di merda eh ma io eh porco dio eh la madonna eccio sto bruco di merda porco dio cambia spacciatore che fumi viola brocaccio del cazzo non te lo faccio più il bocchino no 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 dai tre va bene un euro dai te lo dici di euro dai ti prego no vai via puttana ti prego no ti prego di non te lo faccio più il bocchino